Tere armsad sõbrad. Praegune väga aktuaalne teema on siis seotud Balti riikidega ja droonidega. Muideks, ma mõni aeg tagasi tegin just video ja siis ma olin seal maininud ka, et maksimum, mis Eestis praegusel ajal võib juhtuda, on see, et nii mõnigi droon võib alla kukkuda. Aga ma tean, et seal Poolas on mingisugused probleemid olnud selle Venemaa droonidega ja kuskil riigis siis Norras ja kuskil Kopenhaagenis äkki siis pandi isegi need lennujaamad kinni. Aga äkki hakkamegi siis vaatama praegu Balti riikide ohutust. Balti riikide ohutust, droonide ja muu ohu suhtes. Aga ma panen sinna Balti riikide hulka ka Poola, sest Poola on ka hästi adekvaatne teema praegu, hästi aktuaalne teema. Kuigi Poola ei ole osa Balti riigist, aga siiski. Ja ma vaatan selle eraldi veel siin selles YouTube'is ära ka lennuohutuse, sest mina eelmise aasta lõpus või selle aasta alguses, kui te vaatate videot tagasi, ma rääkisin, et hakkab hästi palju lennukeid alla kukkuma. Ja tegelikult ju USA's on hästi palju kukkunud lennukeid ja kopterid on ka hästi palju kukkunud see aasta. Seega ma vaatan selle ohutuse võib-olla ka üle. Aga hakkame siis vaatama Balti riike. Ma teen niimoodi Eesti, Läti, Leedu ja panen siis droonid ja panen Poola ka. Kas meile mingid droonide kukkumise ohtu, mis võiks märkimisväärselt tõstatada konflikti teemat, on tulemas. Nii. Alustaks kohe Eestist. Huvitav. Siin oleks pidanud praegu siis see trummipõrin olema. Aga ütleb, et on väga palju, mida meil ei räägita. Seega minul on tunne, et neid droone on tegelikult rohkem kukkunud. Aga sest kavaluse kaart on, kõik juba teavad aastate vältel, et see mõõkate viis on minu jaoks kavaluse kaart. Midagi räägitakse ja midagi jätakse rääkimata. Ja suur publik. Ehk siis tundub, et me ei tea kõike. Läti ja Leedu. Ja mina sealt suurt ohtu ei näe. Aga panen siis droonid. Mul on tunne, et järgmine, kuhu see võib kukkuda, on Läti. Aga seal võib ka reaalselt nagu keegi viga saada. Aga tundub, et see on kuskil maakohas, et suured linnad küll nüüd ohustatud ei ole. Vaata, Poolas oli ka ju see juhtum paar aastat tagasi, kuidas siis see põllumees sai surma seal Poola põldudel. Ta panen Poola ka sinna juurde. Ei, Poola näitab, et on ka kaitsu. Muidugi Poola on suur ja lai, eks ju. Küsime siis niipidi, et kas Balti riikidele nende sõjalennukite puhul on ohtu. Vaatame selle ka üle. Kuigi minul väga tunnet ei ole. Mul ei ole praegalt siukest eskaleerumise tunnet. Vaatame, kas Balti riigil on sõjalennukite puhul ohtu. Panin jälle Eesti, Läti, Leedu. Oht. Mina ütleks ausalt, et sellist ma ei näe. Sellist kui füüsilist ohtu meie inimestele mina ei näe. Aga Lätis võib mingi teemat minna suurema kella külge, mis võib isegi üle maailma tulla mingi uudis siis. Et seal nad igasuguse rikkumise peale hakkavad rohkem reageerima kui meie, kui päris aus olla. Kuigi meie uudis läks ka ju Trumpini. Vaatame, kas Trumpi poolt tuleb seal mingisugust uudist või mingisugust vastukäiku. Ta ütles, et it's very concerning. See on siis väga muret tekitav, eks ju. See oli Trumpi siis vastulause. Aga ütles, ta peab rohkem sinna nagu vaatama sisse. Siin. Kass balansseerib energiaid. Aga Trump ei näe siin praegu ohtu ja ütleb, et tema meelest on kõik väga ja rohkemgi veel kontrolli all. Kuidas läheb meie riik olukorda? Päriselt.
ta ütleb, et siin on alati muu viis asjade tegemiseks, et tegelikult meie riik asjade otsustamisel läheb läbi raskemat teed, mitte kergemat teed. Tegelikult see võiks olla poole lihtsam nende asjade otsustamine. Aga ohtu jälle ei näe. Ma vaatan ka üle Poola. Ma joon palju teed, sellepärast mul on täna palju inimesi olnud ja ma olen nii palju rääkinud. Seega ärge pange tähele. Vaatame Poola. Ta ütleb, et see vana probleem, mis Poolas oli, siis kui see kukkus sinna alla, siis see võib korduda. Aga ta ütleb, et see probleemi lahendust ei tule. Seega, kui nad isegi mõni aeg sinna kukuvad või mõni kukub veel, siis tegelikult probleemile lahendust justkui ei tule. Mina ei näe, et keegi hakkab väga agressiivselt siis sellele justkui reageerima. Seega, küsime, et kas meie inimene saab siis aasta lõpuni rahulikult elada? Ma ei tahagi rohkem võib-olla ette vaadata, on ju. Jah, Läti. Lätlased võivad ise midagi, tahaks öelda nagu paha sõna, aga nad võivad ise midagi nagu hullemaks keerata, kui ta päriselt on. Leedu ütleb kõik olenemist endast, ehk siis võib-olla reageeringust. Poola. Poola kipub üldse asja tegelikult, ütleme, et kui sa üldse vaatad sõjalist poolt natukene negatiivsemalt nägema, kui ta päriselt on. Võib-olla seal on isegi suuremad ettevalmistused, kui tegelikult vaja läheb. Aga no siit ma võin küll öelda, et ei, mina praegu probleemi selles ei näe. Aga vaatame ka ära lennunduse teema, kuna hästi palju ju vaata pandi neid lennujaamasid kinni. No, minu teada keegi ei saanudki täpselt aru, kust kohast need droonid siis tulid. See pidi olema siis praegu veel uurimises. Segan kaardid ära. Ja küsingi, kas lennunduses Euroopas on aasta lõpuni ohutu? Inglismaa. Lõuna ka. Pigem ütleb, et kui mingi ohuhetk tuleb, see võib olla Lõuna-Euroopas, mitte siin Põhjamaad või need, kus need drooniohud on olnud, järelikult seal on ikkagi asi nagu tegelikult kontrolli all. Seega mina ei saa öelda, et mina siin ohtu näen. Seega võite rahulikult lennata. See Läti kohal on hästi kahtlane ikka, ma vaatan kogu aeg. Mul on nagu tunne, et meie jah, praegu küll muretsema ei pea. Aga mul on tunne, et see ei ole ka Läti nagu kommertslennud, aga see on nagu Läti nagu need Läti poole peal olevad sõjalennukad, et seal võib midagi juhtuda. Mingi noore mehega, et seal pole nagu justkui viga. Aga ütleb Läti poolne viga. Sellega seoses võib siis mingi uudis justkui tulla. Seega, siitpoolt võin öelda, et võite rahulikult aasta lõpuni edasi elada ja võib-olla natukene vähem pöörata tähelepanu hirmutavatele uudistele. Ja rahulikult reisida, mina siin praegu probleemi küll ei näe.